Vanzam kahnak tla hi MJ lai Falam ṭaihpuai lai ah khan kan rak ṭul zetmi kha si, kan rak nei lo. I ralhrang nih in zawm, in hmuhsuam dan tla cu kan ralkap pawl tlun te a niam tete pawl in hi a zam i bom hi thlak hrih lo tan hi a zam kir le hi a duhdun a her kual rero i cucu kan nau le nih khan tuar lo i neta niam deuh in rung zam ahcun kan rak kap ding an ti cun a rung zam ngaingai i auto in niam te a rung zam i auto in khan rak kap i cucun vanzam pakhat tla cu a kir i khin ah a khuahmin cu ka sal lo mai ding i tu kan CS a theitu pawl cun kha a khua nan thei ding i cumi khuatlun kiangkap hrawng a thleng in tla cu hi a hnin dur do i a khu khal a suak an ti. Cutin Kali lesik ah kha rang takin a va ṭum i a ṭum zawng ah tla kha mi tatka le a dang khimi ambulance motor pawl thawn tla kha khami Kali lesik ah kha an va bawh an ti. Cuti vekin kha an rak kap tikah kha lai ah tla khan vanzam kahnak khi rak nei ta sehla hi lawmam in tla kan rei lo ding i kan khua kan ram khal hi lawmam a siat lo ding i kan ralkap pawl an nunnak kan ngah sal thei lo mi kan ralkap pawl khal hi zat tam an thi lo ding i a rangrang in kan neh thei ding a si timi kha ruahsannak kha a um. Cuvek thotho in tu mizan ah khal cun tihni lam khal ah vanzam hi nasa tuk in a ra zam i khami vanzam a rami pawl kha iang ka ti ding, tu ṭum khal ah hin rak kap thei sehla tu in ra normi leizin in a rami pawl, Kawl ralhrang pawl hi kan nau le nih an kham thei rero. Iang tlukin an hriamhrei hi a rak tam sawn in, iang tlukin vanzam in a kap bawm hman sehla thinlung a thupit zia le ralṭhatnak a thupit zia hi tu khami Kawl ralhrang pawl in iang tlukin minung tam in, in a tam in in nor hman ah tu ah an kham thei rero lai, tu ni tiang ah an kham thei rero lai i himi December ni 28 kha election ni kha si, cumi hlan i lut ding kha an tumtah mi si nain tu tiang an lut thei lo. Khati khan an rak kham rero cu a si. I himi ah hin mizan ah khal vanzam kha pathum in khatin Falam tlun ah hel rero, Y-12 le E-20 nih kha hel rero i cu lak lai ah jet fighter khal kha ra zam i cuti rori in vanzam hi an ra tikah hi rak kap sehla an supply khal kha um thei lo ding timi kha cu a fiang tuk i a vanzam rinsan in mipi hi in ṭhihmi hi kannih in himi vanzam kan kap thlak sak thei, kan rak siat sak thei a si ahcun an tha hi a sia zet ngaingai ding ti khal cu ruahsannak kan nei i sual nei lo mi, mi fahniang tete tlawng ca zir rero lai khal bom a thlak i an thi rero. Biakinn ṭha ṭha khal bom in siatsaktu hi himi vanzam pawl hi an si deuh. Curuangah an vanzam hi siatsak thei ding hi duh a um zet i cumi ruangah himi vanzam kahnak ah hin vanzam kahnak a si tite kha in rak theihsak uhla, iangmi vek a si timi te cu kan lo sim hrih lo khal in in rak theithiam sak hrih ko uhla. I tu himi vanzam kahnak project hi iang ka ti nang, iang ruangah a si himi project timi tuah suak ding ihsin na thinlung sungah maw a lo thathawhter i himi project tu Kawrhlum project tuah rero lai i Kawrhlum project kha te khi target na tlin suak, kan tlin suak maw? Cu ṭheh in himi vanzam kahnak project a rak thok sal hi hlawhtling zo ruangah thok sal mi si maw timi te kha hmaisa deuh ah in run hlawm ta awla. Awle, ka lungawi. Himi project ten kan fehnak, kan tumtahnak kha cuti kan mipi khal in a hrekkhat nih kha cu cerek man le thil dang i pek kha rem ti lo an um i Kawrhlum ti vek kha cu kan nau le pawl an khua sik phang ah le ti an sik siang lo ah le cule rawl ei in lam siseh, hrekkhat si le cu humanitarian lam siseh, kha vek i pek duh sawn kha kan um thawn. Cutin hi amah project teten kan ṭhen a si le cu mah i thasuahnak hmun ah khan tha an rak suah sawn ding timi ruahsannak thawn cule kan mipi khal in hi vekin project te a um a si le anmah i ti an pek duhnak sawn ah kei cu cumi neta khi vek project sawn ah ka pe leh ding ti vek hrawnghrang tla kha ruahsannak te anmah i an tha an pek duhnak san khal ah khan feh suam pai maw timi ah kha a si i cule Kawrhlum project kan tuah ah khan kan nau le kha an khua sik zet i dai nih a tlak rero i khami ah khan ral an bawh kha cu a si, a suk le a sau ah khatin vak phah in puan le kha thiar kha ngah lo tikah ti, cumi ah hi vek kawrhlum te kha rak um sehla ti kha an khuasik ruang bik ah kha cu a rak si i, cutin amah project tein kan feh tikah khan tu hi nuam tein a kim vivo i kan kawrhlum project kha dollar 20,000 a si i, a nai vivo ko. Tuzan tla tampi in rak pek i kan lungawi zet a si timi kha ka run rel duh. Cuvek thotho in kawrhlum in hitin amah project a feh a si ahcun, vanzam kahnak tla hi MJ lai Falam ṭaihpuai lai ah khan kan rak ṭul zetmi kha si, kan rak nei lo i, ralhrang nih in zawm, in hmuhsuam dan tla cu kan ralkap pawl tlun te a niam tete pawl in hi a zam i bom hi thlak hrih lo tan hi a zam kir le hi a duhdun a her vual rero i cucu kan nau le nih khan tuar lo i, neta niam deuh in rung zam ahcun kan rak kap ding an ti cun a rung zam ngaingai i auto in niam te a rung zam i auto in khan rak kap i cucun vanzam pakhat tla cu a kir i, khin ah a khuahmin cu ka sal lo mai ding i, tu kan CS a theitu pawl cun kha a khua nan thei ding i cumi khuatlun kiangkap hrawng a thleng in tla cu hi a hnin dur deuh i a khu khal a suak an ti. Cutin Kali lesik ah kha rang takin a va ṭum i a ṭum zawng ah tla kha mi tatka le a dang khimi ambulance motor pawl thawn tla kha khami Kali lesik ah kha an va bawh an ti. Cuti vekin kha an rak kap tikah kha lai ah tla khan vanzam kahnak khi rak nei ta sehla hi lawmam in tla kan rei lo ding i kan khua kan ram khal hi lawmam a siat lo ding i kan ralkap pawl an nunnak kan ngah sal thei lo mi kan ralkap pawl khal hi zat tam an thi lo ding i, a rangrang in kan neh thei ding a si timi kha ruahsannak kha a um. Cuvek thotho in tu mizan ah khal cun tihni lam khal ah vanzam hi nasa tuk in a ra zam i, khami vanzam a rami pawl kha, iang ka ti ding, tu ṭum khal ah hin rak kap thei sehla tu in ra normi leizin in a rami pawl, Kawl ralhrang pawl hi kan nau le nih an kham thei rero. Iang tlukin an hriamhrei hi a rak tam sawn in, iang tlukin vanzam in a kap bawm hman sehla thinlung a thupit zia le ralṭhatnak a thupit zia hi tu khami Kawl ralhrang pawl in iang tlukin minung tam in, in a tam in in nor hman ah tu ah an kham thei rero lai, tu ni tiang ah an kham thei rero lai i, himi December ni 28 kha election ni kha si, cumi hlan i lut ding kha an tumtah mi si nain tu tiang an lut thei lo. Khati khan an rak kham rero cu a si. I himi ah hin mizan ah khal vanzam kha pathum in khatin Falam tlun ah hel rero, Y-12 le E-20 nih kha hel rero i cu laklai ah jet fighter khal kha ra zam i cuti rori in vanzam hi an ra tikah hi rak kap sehla an supply khal kha um thei lo ding timi kha cu a fiang tuk i, curuangah tu vekin kawrhlum project vekin mipi nih khal kha in rak support thotho in 20 nan rak pek khal seh, 50 nan pek khal le himi vanzam kahnak project ah hin 100 nan pek khal seh, khami pawl hmuahhmuah kan kom khawm ding i, a result a ra suak. Malte te kan leng tang phah ko nan kan run peh rero ko ding maw? Tu ṭum cu malte a rak rei deuh aw si. A sal maw? A kir sa zo aw. Aw, aw. Ka peh thei maw? Aw, peh thei, peh thei, peh ko. Himi Kawl ralhrang nih hi a bom a thlakmi hi tlawngta pawl tlawng inn par khal ah khan bom a thlak. Nauhak tete ca zir rero lai, sual nei lomi, anmah iang hman khi a ti lotu mipi hnen khal ah bom a thlak i, kan Pathian kan biaknak, biakinn ṭha ṭha pawl khal bom a run thlak i, mipi an relhnak ding ti a vanzam rinsan in mipi hi in ṭhihmi hi kannih in himi vanzam kan kap thlak sak thei, kan rak siat sak thei a si ahcun an tha hi a sia zet ngaingai ding ti khal cu ruahsannak kan nei. Sual nei lomi mi fahniang tete tlawng ca zir rero lai khal bom a thlak i an thi rero. Biakinn ṭha ṭha khal bom in siatsaktu hi himi vanzam pawl hi an si deuh. Curuangah an vanzam hi siatsak thei ding hi duh a um zet i cumi ruangah himi vanzam kahnak ah hin, vanzam kahnak a si tite kha in rak theihsak uhla, iangmi vek a si timi te cu kan lo sim hrih lo khalen in rak theithiam sak hrih ko uhla, nan paisa 50, 100, 200 tin nan rak pekmi tete zaten hi kan kom ding i himi hi kan rak tuah, kan vanzam kan rak pat ngah ngaingai tik a si ahcun nanmah ih contribution nan raldonak a si ve ih tlawngta nauhak tete pawl nan humhimnak khal a si ve ih, kan hmailam ih kan future mi fanu fapa sunglawi tete pawl, bom a thlak rero tu mi vanzam hi kan siat tlang nak ding khalah hin ka run lo sawm duh. Cuvek thotho in, aw, si, neta kha cu midang in, yang te ding question in sut mi parah khan ka run phi sal ding ti, ka phi sau tuk pang ning ka lungawi. A ṭha ko. Cunah vanzam kahnak kan ṭul zia cu kan Falam khuapi sung khalah siseh, mipi zaten kan tlung thei ding ih nuam zin kan um thei ding. Cutikah vanzam a ra khal sile ṭih ning khal um lo. Cu ṭheh le olten tlan ra ngam nawn lo ning ti kha a fiang zet. Curuangah kan unau, kan sungkhat, kan tantami pawl raltlan dinhmun in sin in tlung sal theinak ning lamzin kan sialsak a si ti tla kha nan thinlung ah mipi pawl in rak mangsak hram uhla.